Yo nunca creí en los finales felices. No después de que mi padre me mirara por última vez en el hospital de Girona. Con esos ojos que siempre juzgaban sin palabras. Y murmurara, no lo arruines todo. Héctor. Pensé que su muerte sería el fin de las cadenas invisibles que me ataban a su sombra homofóbica. Pero en su funeral. Arrodillado ante Víctor con el anillo en la mano. Rodeado de lápidas que olían a tierra húmeda y a jazmín marchito. Cometí el error de creer que el amor podía desafiar a los muertos. Y entonces. El notario abrió el sobrelacrado. Y el mundo se rompió en pedazos que aún no he podido recomponer. Mi padre no solo me desheredaba, sino que revelaba un secreto que me hacía cuestionar si alguna vez lo conocí de verdad. El sol de mediodía caía implacable sobre el cementerio de Montjuïc en las afueras de Girona, filtrándose a través de las ramas de los cipreses como cuchillos de luz que cortaban el duelo en tiras finas y sangrantes. La familia estaba allí, dispersa como sombras alargadas. Mi madre, con su vestido negro ajustado que parecía más un uniforme de viuda estoica que un luto genuino, sorbiendo un pañuelo perfumado con lavanda para no oler la podredumbre de la tierra removida. Mis tíos, esos primos lejanos de Lleida que siempre hablaban de valores tradicionales mientras devoraban jamón ibérico en las fiestas, murmuraban oraciones católicas que sonaban a hipocresía bajo el zumbido de las cigarras. Y Víctor. Mi Víctor. De pie a mi lado con su chaqueta de lino arrugada por el viaje desde Barcelona. Su mano entrelazada con la mía en un gesto que era a la vez ancla y desafío. Yo era Héctor. El hijo pródigo que había huido a la ciudad grande para estudiar arquitectura. Para construir algo que no se derrumbara como las expectativas de mi padre. A los 32 años. Con el pelo revuelto por el viento catalán y una barba que Víctor decía que me hacía parecer un poeta maldito. Me sentía como un impostor en ese ritual de despedida. Mi padre, Ramón, había sido un constructor de paredes literales y metafóricas, dueño de una pequeña empresa de reformas en Girona. Hombre de manos callosas que apestaban a mortero y cerveza Mahou. Y de un corazón que latía al ritmo de la misa dominical y los partidos del Barça. Me había criado con sermones sobre ser hombre de verdad. Con golpes en la espalda que dolían más por lo que ocultaban que por la fuerza. Nunca supo de Víctor. O eso creía yo, nuestras visitas eran breves. Excusas de trabajo. Besos robados en el coche aparcado lejos de la casa familiar en el barrio del Mercadal. Pero Víctor lo era todo para mí. Lo conocí en una expo de diseño en el MACBA. Él con su cámara colgada al cuello, capturando ángulos imposibles de edificios que parecían gritar verdades que nadie oía. Era fotógrafo freelance. De esos que viven al borde del abismo financiero pero con el alma rebosante de colores que yo. En mi mundo de líneas rectas. Envidiaba. Nuestros cuerpos se encontraron primero en un baño unisex atestado. Un roce accidental que se convirtió en urgencia. En gemidos ahogados contra azulejos fríos. Desde entonces. 5 años de peleas por tonterías y quién lava los platos en nuestro piso diminuto de Gracia. De noches en que su cabeza en mi pecho era el único silencio que calmaba mis pesadillas sobre el rechazo paterno. Él era mi refugio. Mi acto de rebeldía contra el hombre que yacía en ese ataúd de roble barnizado. Con rosas blancas que mi madre había elegido porque le recordaban su pureza. El funeral había sido un suplicio contenido. El sacerdote. Un viejo amigo de la familia con voz ronca por el tabaco. Recitó salmos sobre la resurrección mientras yo apretaba los dientes. Pensando en cómo mi padre habría escupido si supiera que su hijo amaba a un hombre. Al final del oficio. Cuando la multitud se dispersó hacia el bar del pueblo para consolarse con tintos de verano. Me arrodillé. ¿El anillo? Un aro de plata simple que había comprado en una joyería discreta de la Rambla. Brillaba bajo el sol como una promesa imprudente.
Víctor. En este lugar donde todo termina. Quiero que empecemos de verdad. Cásate conmigo. Sus ojos, verdes como los viñedos de Priorat, se abrieron en shock. Luego en lágrimas que no se avergonzaba de dejar caer. Sí. Héctor. Joder. Sí. Murmuró. Y nos besamos allí. Entre lápidas centenarias. Con el sabor salado del duelo en los labios. La familia fingió no ver, mi madre tosió. Mis tíos desviaron la mirada hacia el horizonte de los Pirineos nevados a lo lejos. Pero en ese beso, sentí por primera vez que era libre. Que el fantasma de mi padre no podía alcanzarme. Qué iluso. El notario llegó esa misma tarde. En la casa familiar de la calle Forca. Un caserón de piedra del siglo XVIII que olía a humedad y a paella recalentada. Era un hombre flaco. Con gafas de montura metálica que le resbalaban por la nariz sudorosa. Y un maletín de cuero gastado que parecía cargar el peso de 100 secretos. Nos reunió en el salón, donde el retrato de mi padre colgaba sobre la chimenea como un juez silencioso. Su bigote gris y su sonrisa forzada recordándonos que él siempre tenía la última palabra. Incluso muerto. Ramón dejó instrucciones claras. Dijo el notario, ajustándose las gafas mientras desplegaba el testamento sobre la mesa de caoba. Mi madre se sentó erguida, con las manos cruzadas sobre el regazo como si rezara por un milagro financiero. Yo tenía a Víctor a mi lado. Su rodilla contra la mía bajo la mesa. Un contacto que me anclaba. El documento era conciso. Legal. Con cláusulas que hablaban de deudas pendientes de la empresa y de la herencia dividida, la casa para mi madre. Las acciones para mis tíos. Y para mí. Nada. Héctor. Hijo mío. Leí en voz alta. La pluma de mi padre garabateando palabras que se clavaban como astillas. Te he dado todo lo que un padre puede dar, una educación. Un nombre limpio. Pero he oído rumores. He visto cómo miras al mundo. Si sigues por ese camino, no mereces mi legado. Elige, la familia o tu pecado. Renuncia a él. O pierde todo. El silencio cayó como una losa. Mi madre jadeó. Cubriéndose la boca, mis tíos intercambiaron miradas de lo sabía. Víctor se tensó. Su mano soltando la mía como si quemara. Yo sentí el primer pinchazo. No de rabia, sino de una náusea profunda. Como si el suelo de Girona se abriera bajo mis pies. ¿Rumores? ¿Qué coño significa esto? Balbuceé. Pero el notario carraspeó. Pasando a la página siguiente. Allí estaba el golpe final, un sobreaparte. Lacrado con cera roja. Dirigido solo a mí. Ábrelo en privado. Héctor. Tu padre dijo que era para tus ojos. Subí a mi antigua habitación. El corazón martilleando como un taladro en obra. La ventana daba al río Onyar. Con sus puentes coloridos que ahora parecían burlas de un mundo pintado. Rasgué el sobre con dedos temblorosos. Dentro. Una carta manuscrita. La caligrafía angulosa de mi padre. Y una foto polaroid amarillenta. La carta era breve. Cruda, hijo. Si lees esto, es porque no cambiaste. Yo tampoco pude. Mira la foto. Era yo. En los 70. Con un compañero de obra en Barcelona. Lo amé.
Pero lo enterré con él cuando se fue. La vergüenza me comió vivo. No cometas mi error, elige la normalidad. O te arrepentirás como yo. No hay herencia para perdedores. La foto mostraba a un Ramón joven. Delgado. Con el pelo largo y una sonrisa genuina que nunca le vi. Abrazando a un hombre moreno en una playa de la Costa Brava. Sus cuerpos entrelazados en una intimidad que gritaba libertad perdida. Mi padre. Gay. Mi padre. Un mentiroso que me había condenado por el mismo pecado que lo devoraba por dentro. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de pena, sino de una furia sorda que me dejó vacío. Bajé las escaleras como un autómata. La foto en la mano. Y la lancé sobre la mesa. Era como nosotros. ¿Verdad? Te pudriste en tu propia tumba. Papá. El salón se congeló. Mi madre sollozó. No puede ser. Mis tíos murmuraron sobre falsificaciones. Víctor me miró con ojos que decían lo siento. Pero yo solo sentía el eco de esa playa lejana. De un amor ahogado que ahora me asfixiaba a mí. Aquella noche. En el hotel cutre del centro de Girona. Víctor y yo no hablamos. Él fumaba en la ventana. El humo de su Marlboro mezclándose con la niebla del Ter. Mientras yo me acurrucaba en la cama. El anillo aún en mi bolsillo como una bala sin disparar. El rechazo de mi padre no era solo dinero, la casa. Los ahorros que podrían haber pagado nuestra boda soñada en las colinas de Emporda, era una sentencia a mi identidad. Un eco de todas las veces que me había mordido la lengua en cenas familiares. Fingiendo interés en chicas del pueblo mientras soñaba con el calor de Víctor contra mi espalda. Los días siguientes fueron un limbo gris. Mi madre me llamó. Voz quebrada por el lorazepam, Héctor. Tu padre estaba enfermo. No lo juzgues. Vuelve a casa. Arreglémoslo. Arreglarlo. Como si el amor fuera una gotera que se tapa con silicona. Mis tíos ofrecieron ayuda, un trabajo en la empresa. Un piso en Girona para empezar de nuevo. Siempre y cuando Víctor desapareciera del mapa. Él lo oyó todo. Sentado en el sofá de nuestro piso en Barcelona al que habíamos regresado en tren silencioso. Y solo dijo, no soy un secreto. Héctor. Si eliges quedarte callado. Yo me voy. La presión se acumulaba como humedad en las paredes de una casa vieja. En el trabajo. Mis diseños de fachadas minimalistas para un proyecto en el Barri Bell empezaban a fallar, líneas torcidas. Sombras que devoraban la luz. Víctor canceló shoots en Ibiza. Alegando fatiga. Pero yo sabía que era el peso de ser el problema en mi propia tragedia. Noches en que hacíamos el amor se volvían mecánicas. Cuerpos chocando sin almas. Y al amanecer. Él se vestía deprisa. Murmurando, te quiero, como una disculpa. Yo me tragaba el veneno. Por mi madre. Que ahora visitaba psiquiatras en el hospital de Salt. Hablando de traumas familiares. Por la memoria de mi padre. Ese espectro que me perseguía en sueños, él en la playa. Riendo. Luego ahogándose en olas negras. Imaginaba contárselo todo. Gritar en su tumba, ¿por qué me condenaste si tú eras igual? Pero el silencio era más seguro. Un hábito aprendido en las sobremesas de infancia. Donde las verdades se ahogaban en vino Priorat. Una semana después del funeral. En una cena improvisada en casa de mi madre, empanadas de atún y ensalada rusa que nadie tocaba. El dolo se volvió rutina. Ella sacó fotos antiguas.
buscando consuelo en un Ramón sonriente con mi madre joven en la feria de Girona. Era un buen hombre. Insistió. Y yo asentí. La foto Polaroid quemándome en el bolsillo de la chaqueta. Víctor no vino, excusa de trabajo. En realidad. Discutimos por teléfono, no puedo fingir más. Héctor. Tu familia me mira como a un ladrón. Y tenía razón. En el supermercado Mercat del Lleó, donde compraba aceitunas para mi madre, un vecino me dio una palmada en la espalda, lo siento por tu padre. Chico. ¿Y por eso? Reza. Que el Señor enderezará caminos torcidos. Volví a casa temblando. No de frío, sino de una rabia que se enroscaba en mi estómago como alambre de espino. Las grietas se ensanchaban. Víctor empezó a dormir en el sofá, alegando espacio para pensar. Yo pasaba horas en el estudio, dibujando planos de casas imposibles, torres que se elevaban sin cimientos, ventanas que miraban al vacío. El anillo seguía en la mesita de noche. Un recordatorio de la propuesta que ahora parecía una broma cruel. Mi padre me había robado no solo el dinero, sino la ilusión de un futuro sin cadenas. Entonces llegó el turning point. Esa grieta que lo rompe todo. Era un jueves de lluvia torrencial. El tipo de tormenta que inunda las calles empedradas de Girona y hace que el río Onyar parezca un torrente furioso. Mi madre me llamó histérica. Ven. Héctor. He encontrado algo en el ático. Sobre tu padre. Corrí bajo el diluvio. El agua calando mi camisa hasta los huesos. El corazón latiendo con un presentimiento que era mitad esperanza, mitad terror. El ático olía a moho y a recuerdos olvidados, cajas de cartón apiladas como tumbas improvisadas. Fotos descoloridas de mi infancia, yo con patinete en la Plaza de la Independencia. Mi padre empujándome con una sonrisa que ahora sabía falsa. Mi madre, pálida como la cera de una vela, sostenía un fajo de cartas atadas con cinta roja, amarillentas por el tiempo. Las encontré detrás de una viga. Son suyas. Las letras eran de un tal J. Fechadas en los 70 y 80, Ramón. Mi amor. La playa de Tosa me sabe a ti. ¿Cuándo dejarás de escondernos? Tu N. Me escribe. Pero yo sé la verdad. Cartas de un amante. De un hombre que rogaba por más que visitas robadas en moteles de la costa. Mi padre respondiendo en fragmentos, no puedo. Joder. La familia. El negocio. Es mejor así. Y al final. Una nota sin fecha, se fue anoche. Accidente en la obra. Lo enterré con nuestro secreto. Nunca más. Mi madre sollozó. Abrazándome, no lo sabía. Hijo. Dios mío. No lo sabía. Pero yo sí lo sabía ahora. Y el peso me aplastó. Busqué refugio en el baño, vomitando bilis y lágrimas. El espejo empañado reflejando un rostro demacrado que no reconocía. Llamé a Víctor. Voz rota, ven. Todo es una mierda. Él llegó empapado. Nos abrazamos en el suelo del ático. Pero incluso entonces, el silencio entre nosotros era un abismo. Esa noche, en la cama de mi infancia, le conté todo, la foto, las cartas, el testamento como puñal. Él escuchó.
Su mano en mi pelo. ¿Pero al alba? Murmuró, Héctor. Esto te está matando. ¿Y a nosotros? El dolor se volvió fractura. Días de insomnio. Donde revivía la playa imaginaria, mi padre joven. Besando a Jota bajo las estrellas de la Costa Brava. Luego encadenándose a una vida de mentiras. Yo hacía lo mismo. ¿No? Fingiendo normalidad para mi madre. Evitando las llamadas de mis tíos que ofrecían condolencias teñidas de juicio. Víctor se distanciaba. Sus shoots lo llevaban a Madrid por proyectos. Pero volvía con maletas más ligeras. Ojos evasivos. La parálisis me invadió. Caminaba por el parque de la Devesa. Los plátanos goteando savia como lágrimas. Preguntándome si valía la pena pelear por un amor que mi padre había condenado 2 veces, la suya y la mía. ¿El anillo? Ahora en una cadena alrededor de mi cuello. Pesaba como plomo. Una noche. Solo en el piso. Bebí demasiado cava brut y llamé a mi madre, mamá. Víctor y yo. No sé si puedo. Ella. Voz temblorosa, elige la familia. Hijo. Como él hizo. Esa frase me rompió. Tumbado en el suelo. El mundo giró en negro. Y por primera vez. El silencio no fue refugio. Sino tumba. El clímax no fue un grito en la plaza mayor ni un puñetazo en la mesa familiar, fue un susurro en la quietud de una cocina a medianoche. Con el aroma de café solo quemándose en la cafetera. Habían pasado 2 semanas desde las cartas. 2 semanas en que Víctor y yo vivíamos como roommates educados, buenos días fríos. Noches en camas separadas. El roce accidental de dedos al pasar el pan que enviaba chispas de añoranza y rabia. Él había vuelto de Madrid con una mochila llena de negativos sin revelar. Y yo con un nuevo encargo, rediseñar la fachada de una iglesia gótica en el barrio judío. Ironía cruel que me hacía reír con amargura. Esa noche. Mientras la lluvia azotaba las tejas de nuestro ático en Gracia. Víctor entró en la cocina descalzo. Su silueta recortada contra la luz amarilla de la bombilla. Llevaba una camiseta vieja de Radiohead que olía a su colonia cítrica. ¿Y en la mano? La foto Polaroid de mi padre que yo había traído de Girona como talismán maldito. ¿Por qué la guardas? Preguntó. Voz baja pero afilada como un bisturí. Se la tendí. El papel crujiendo en el silencio. ¿Por qué es él? El hombre que fui. Antes de saber. Nos sentamos a la mesa de formica rayada. Tazas humeantes entre nosotros. Y por primera vez desde el funeral. Las palabras fluyeron sin diques. Le conté todo. Sin filtros, como el testamento me había hecho sentir sucio. Como si mi amor por él fuera una plaga heredada, como las cartas de Jota me devoraban. Imaginando a mi padre en moteles cutres. Besos robados entre turnos de obra. Un vida truncada por el miedo que ahora me paralizaba a mí. Me aterra ser como él. Víctor. Enterrar lo nuestro por la familia. Pero si te pierdo. ¿Qué queda? Él escuchó. Ojos fijos en la foto. Dedos trazando el contorno borroso de Ramón y su amante. Luego. Con una calma que me heló. Dijo, yo no soy Jota. No me entierren vivo. ¿Y se levantó? No con furia. Sino con una resolución que partió el aire. Héctor. Elige. O peleamos por nosotros boda. Anillo. Todo público. Joder o me voy.
No soy tu secreto. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo del grifo. Me levanté. El corazón un tambor desbocado. Y por primera vez. Dije lo que nunca había articulado, no. No te irás. Mañana llamo al notario. Renuncio a todo, casa. Dinero. Lo que sea. Pero no a ti. Vamos a casarnos en Girona. En su puta tumba si hace falta. Para que vea que su sombra no nos toca. No fue un estallido, fue una rendición. Lo abracé. Cuerpos temblando. Y en ese beso. Salado de lágrimas y café amargo. Sentí el clímax no como victoria, sino como liberación. Rechacé la herencia de mentiras. La ibris de mi padre. Por el hombre que me hacía entero. Víctor se quedó. Pero el precio se cobró en las semanas siguientes. Un goteo lento de realidades que curaban y herían a partes iguales. Llamé al notario al amanecer. Voz ronca, impugnaré el testamento. No por el dinero, sino por justicia. Él balbuceó sobre plazos y abogados. Pero colgué sintiéndome liviano. Como si hubiera tirado una mochila de ladrillos al río. Mi madre se enteró por un tío chismoso y vino a Barcelona en AVE. Rostro surcado de arrugas nuevas. Bolsos bajo los ojos como moretones. Nos encontramos en una terraza del Born. Con vistas a la Catedral de Santa María. Donde el sol de octubre pintaba las hojas de oro. Héctor. ¿Por qué? Tu padre. Él sufría. Le mostré las cartas. La foto. Y por primera vez. No defendí, solo pregunté, ¿y yo? ¿Debo sufrir por su miedo? Ella lloró. No por negación. Sino por un duelo doble, el de su marido. Y el de la vida que le robaron juntos. Perdóname. Murmuró. Y en ese perdón, vi grietas en su armadura de viuda perfecta. Vendió la casa de Girona para pagar deudas. Nos dio una parte simbólica para vuestra unión. Pero el verdadero regalo fue su silencio culpable. Un paso hacia la aceptación que tardaría años en florecer. Mis tíos cortaron lazos, llamadas no contestadas. Invitaciones a bodas familiares que nunca llegaron. Uno me escribió un email gélido: has elegido tu camino. No nos arrastres. Duele. Sí. Como salen heridas frescas. Pero en la quietud de nuestras noches. Con Víctor editando fotos en su Mac mientras yo esbozaba planos. Ese dolor se diluía en irrelevancia. Planeamos la boda en Girona. No en la tumba. Sino en el jardín de los naranjos del ayuntamiento. Un sitio civil y soleado donde el aroma a cítricos borraba el hedor del pasado. Invitamos a pocos, amigos de Barcelona. Una prima liberal de Lleida que trajo cava ecológico. Y mi madre. Que llegó con un ramo de jazmines y una sonrisa tentativa. Víctor. Radiante en traje azul claro. Me miró al decir sí ante el funcionario. Y en ese instante. El fantasma de mi padre se desvaneció, no perdonado. Pero irrelevante. La curación no es lineal. Hay noches en que sueño con la playa de Tosa. Con Ramón y Jota riendo libres. Y despierto sudando. Preguntándome si el perdón es posible. Víctor me abraza entonces. Su aliento cálido en mi cuello: estamos aquí. Eso basta. Renuncié al dinero. Pero gané espacio, mi trabajo florece.
Diseños que incorporan curvas orgánicas. Como cuerpos entrelazados, él publica un libro de fotos sobre amores ocultos en arquitectura catalana. Con una dedicatoria que me hace llorar, a Héctor. Constructor de verdades. El precio lo pagan todos. Mi madre envejece sola en un piso modesto de Salt. Visitándonos con cuentos de los viejos tiempos, que ahora incluyen silencios sobre Ramón. Mis tíos. Rumio. Se pudren en su hipocresía. Ecos de un mundo que se resquebraja. Y mi padre. Su secreto duerme en una caja bajo mi cama. Un recordatorio de que la vergüenza mata lento. Pero el amor, cuando se libera, reconstruye. Yo nunca creí en los finales felices. No después de que mi padre me mirara por última vez en el hospital de Girona. Con esos ojos que siempre juzgaban sin palabras. Y murmurara, no lo arruines todo. Héctor. Pensé que su muerte sería el fin de las cadenas invisibles que me ataban a su sombra homofóbica. Pero en su funeral. Arrodillado ante Víctor con el anillo en la mano. Rodeado de lápidas que olían a tierra húmeda y a jazmín marchito. Cometí el error de creer que el amor podía desafiar a los muertos. Y entonces. El notario abrió el sobrelacrado. Y el mundo se rompió en pedazos que aún no he podido recomponer. Mi padre no solo me desheredaba, sino que revelaba un secreto que me hacía cuestionar si alguna vez lo conocí de verdad. El sol de mediodía caía implacable sobre el cementerio de Montjuïc en las afueras de Girona, filtrándose a través de las ramas de los cipreses como cuchillos de luz que cortaban el duelo en tiras finas y sangrantes. La familia estaba allí, dispersa como sombras alargadas, mi madre, con su vestido negro ajustado que parecía más un uniforme de viuda estoica que un luto genuino, sorbiendo un pañuelo perfumado con lavanda para no oler la podredumbre de la tierra removida. Mis tíos. Esos primos lejanos de Lleida que siempre hablaban de valores tradicionales mientras devoraban jamón ibérico en las fiestas. Murmuraban oraciones católicas que sonaban a hipocresía bajo el zumbido de las cigarras. Y Víctor. Mi Víctor. De pie a mi lado con su chaqueta de lino arrugada por el viaje desde Barcelona. Su mano entrelazada con la mía en un gesto que era a la vez ancla y desafío. Yo era Héctor. El hijo pródigo que había huido a la ciudad grande para estudiar arquitectura. Para construir algo que no se derrumbara como las expectativas de mi padre. A los 32 años. Con el pelo revuelto por el viento catalán y una barba que Víctor decía que me hacía parecer un poeta maldito. Me sentía como un impostor en ese ritual de despedida. Mi padre, Ramón, había sido un constructor de paredes literales y metafóricas, dueño de una pequeña empresa de reformas en Girona. Hombre de manos callosas que apestaban a mortero y cerveza Mahou. Y de un corazón que latía al ritmo de la misa dominical y los partidos del Barça. Me había criado con sermones sobre ser hombre de verdad. Con golpes en la espalda que dolían más por lo que ocultaban que por la fuerza. Nunca supo de Víctor. O eso creía yo, nuestras visitas eran breves. Excusas de trabajo. Besos robados en el coche aparcado lejos de la casa familiar en el barrio del Mercadal. Pero Víctor lo era todo para mí. Lo conocí en una expo de diseño en el MACBA. Él con su cámara colgada al cuello. Capturando ángulos imposibles de edificios que parecían gritar verdades que nadie oía. Era fotógrafo freelance. De esos que viven al borde del abismo financiero pero con el alma rebosante de colores que yo. En mi mundo de líneas rectas. Envidiaba. Nuestros cuerpos se encontraron primero en un baño unisex atestado. Un roce accidental que se convirtió en urgencia. En gemidos ahogados contra azulejos fríos. Desde entonces. 5 años de peleas por tonterías y quién lava los platos en nuestro piso diminuto de Gracia.
De noches en que su cabeza en mi pecho era el único silencio que calmaba mis pesadillas sobre el rechazo paterno. Él era mi refugio. Mi acto de rebeldía contra el hombre que yacía en ese ataúd de roble barnizado, con rosas blancas que mi madre había elegido porque le recordaban su pureza. El funeral había sido un suplicio contenido. El sacerdote, un viejo amigo de la familia con voz ronca por el tabaco, recitó salmos sobre la resurrección mientras yo apretaba los dientes, pensando en cómo mi padre habría escupido si supiera que su hijo amaba a un hombre. Al final del oficio, cuando la multitud se dispersó hacia el bar del pueblo para consolarse con tintos de verano, me arrodillé. ¿El anillo? Un aro de plata simple que había comprado en una joyería discreta de la Rambla. Brillaba bajo el sol como una promesa imprudente. Víctor. En este lugar donde todo termina, quiero que empecemos de verdad. Cásate conmigo. Sus ojos, verdes como los viñedos de Priorat, se abrieron en shock. Luego en lágrimas que no se avergonzaba de dejar caer. Sí. Héctor. Joder. Sí. Murmuró. Y nos besamos allí. Entre lápidas centenarias. Con el sabor salado del duelo en los labios. La familia fingió no ver, mi madre tosió. Mis tíos desviaron la mirada hacia el horizonte de los Pirineos nevados a lo lejos. Pero en ese beso, sentí por primera vez que era libre. Que el fantasma de mi padre no podía alcanzarme. Qué iluso. El notario llegó esa misma tarde. Y con él, el primer tajo en esa ilusión frágil. El notario llegó esa misma tarde. En la casa familiar de la calle Forca. Un caserón de piedra del siglo XVIII que olía a humedad y a paella recalentada. Era un hombre flaco, con gafas de montura metálica que le resbalaban por la nariz sudorosa, y un maletín de cuero gastado que parecía cargar el peso de 100 secretos. Nos reunió en el salón, donde el retrato de mi padre colgaba sobre la chimenea como un juez silencioso. Su bigote gris y su sonrisa forzada recordándonos que él siempre tenía la última palabra. Incluso muerto. Ramón dejó instrucciones claras, dijo el notario, ajustándose las gafas mientras desplegaba el testamento sobre la mesa de caoba. Mi madre se sentó erguida, con las manos cruzadas sobre el regazo como si rezara por un milagro financiero. Yo tenía a Víctor a mi lado, su rodilla contra la mía bajo la mesa. Un contacto que me anclaba. El documento era conciso, legal, con cláusulas que hablaban de deudas pendientes de la empresa y de la herencia dividida, la casa para mi madre, las acciones para mis tíos. Y para mí. Nada. Héctor. Hijo mío. Leí en voz alta. La pluma de mi padre garabateando palabras que se clavaban como astillas. Te he dado todo lo que un padre puede dar, una educación. Un nombre limpio. Pero he oído rumores. He visto cómo miras al mundo. Si sigues por ese camino, no mereces mi legado. Elige, la familia o tu pecado. Renuncia a él. O pierde todo. El silencio cayó como una losa. Mi madre jadeó. Cubriéndose la boca, mis tíos intercambiaron miradas de lo sabía. Víctor se tensó, su mano soltando la mía como si quemara. Yo sentí el primer pinchazo. No de rabia, sino de una náusea profunda. Como si el suelo de Girona se abriera bajo mis pies. ¿Rumores? ¿Qué coño significa esto? Balbuceé. Pero el notario carraspeó, pasando a la página siguiente.
Allí estaba el golpe final, un sobre aparte. Lacrado con cera roja. Dirigido solo a mí. Ábrelo en privado. Héctor. Tu padre dijo que era para tus ojos. Subí a mi antigua habitación. El corazón martilleando como un taladro en obra. La ventana daba al río Onyar, con sus puentes coloridos que ahora parecían burlas de un mundo pintado. Rasgué el sobre con dedos temblorosos. Dentro. Una carta manuscrita. La caligrafía angulosa de mi padre. Y una foto polaroid amarillenta. La carta era breve. Cruda, hijo. Si lees esto, es porque no cambiaste. Yo tampoco pude. Mira la foto. Era yo. En los 70. Con un compañero de obra en Barcelona. Lo amé. Pero lo enterré con él cuando se fue. La vergüenza me comió vivo. No cometas mi error, elige la normalidad. O te arrepentirás como yo. No hay herencia para perdedores. La foto mostraba a un Ramón joven. Delgado. Con el pelo largo y una sonrisa genuina que nunca le vi. Abrazando a un hombre moreno en una playa de la Costa Brava. Sus cuerpos entrelazados en una intimidad que gritaba libertad perdida. Mi padre. Gay. Mi padre. Un mentiroso que me había condenado por el mismo pecado que lo devoraba por dentro. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de pena, sino de una furia sorda que me dejó vacío. Bajé las escaleras como un autómata. La foto en la mano. Y la lancé sobre la mesa. Era como nosotros. ¿Verdad? Te pudriste en tu propia tumba. Papá. El salón se congeló. Mi madre sollozó. No puede ser. Mis tíos murmuraron sobre falsificaciones. Víctor me miró con ojos que decían lo siento. Pero yo solo sentía el eco de esa playa lejana. De un amor ahogado que ahora me asfixiaba a mí. Aquella noche. El rechazo se instaló como un inquilino no deseado. Susurrando dudas en cada sombra. Aquella noche. En el hotel cutre del centro de Girona. Víctor y yo no hablamos. Él fumaba en la ventana. El humo de su Marlboro mezclándose con la niebla del Ter. Mientras yo me acurrucaba en la cama. El anillo aún en mi bolsillo como una bala sin disparar. El rechazo de mi padre no era solo dinero, la casa. Los ahorros que podrían haber pagado nuestra boda soñada en las colinas de Emporda, era una sentencia a mi identidad. Un eco de todas las veces que me había mordido la lengua en cenas familiares. Fingiendo interés en chicas del pueblo mientras soñaba con el calor de Víctor contra mi espalda. Los días siguientes fueron un limbo gris. Mi madre me llamó. Voz quebrada por el lorazepam, Héctor. Tu padre estaba enfermo. No lo juzgues. Vuelve a casa. Arreglémoslo. Arreglarlo. Como si el amor fuera una gotera que se tapa con silicona. Mis tíos ofrecieron ayuda, un trabajo en la empresa. Un piso en Girona para empezar de nuevo. Siempre y cuando Víctor desapareciera del mapa. Él lo oyó todo. Sentado en el sofá de nuestro piso en Barcelona al que habíamos regresado en tren silencioso. Y solo dijo, no soy un secreto. Héctor. Si eliges quedarte callado. Yo me voy. La presión se acumulaba como humedad en las paredes de una casa vieja. En el trabajo. Mis diseños de fachadas minimalistas para un proyecto en el Barri Bell empezaban a fallar, líneas torcidas. Sombras que devoraban la luz. Víctor canceló shoots en Ibiza.
alegando fatiga. Pero yo sabía que era el peso de ser el problema en mi propia tragedia. Noches en que hacíamos el amor se volvían mecánicas. Cuerpos chocando sin almas. Y al amanecer, él se vestía deprisa, murmurando, te quiero, como una disculpa. Yo me tragaba el veneno. Por lealtad a un fantasma que ya no existía. Yo me tragaba el veneno. Por mi madre, que ahora visitaba psiquiatras en el hospital de Salt. Hablando de traumas familiares. Por la memoria de mi padre. Ese espectro que me perseguía en sueños, él en la playa. Riendo. Luego ahogándose en olas negras. Imaginaba contárselo todo. Gritar en su tumba, ¿por qué me condenaste si tú eras igual? Pero el silencio era más seguro. Un hábito aprendido en las sobremesas de infancia. Donde las verdades se ahogaban en vino Priorat. Una semana después del funeral. En una cena improvisada en casa de mi madre, empanadas de atún y ensalada rusa que nadie tocaba. El dolo se volvió rutina. Ella sacó fotos antiguas. Buscando consuelo en un Ramón sonriente con mi madre joven en la feria de Girona. Era un buen hombre. Insistió. Y yo asentí. La foto Polaroid quemándome en el bolsillo de la chaqueta. Víctor no vino, excusa de trabajo. En realidad. Discutimos por teléfono, no puedo fingir más. Héctor. Tu familia me mira como a un ladrón. Y tenía razón. En el supermercado Mercat del Lleó. Donde compraba aceitunas para mi madre. Un vecino me dio una palmada en la espalda, lo siento por tu padre. Chico. ¿Y por eso? Reza. Que el Señor enderezará caminos torcidos. Volví a casa temblando. No de frío, sino de una rabia que se enroscaba en mi estómago como alambre de espino. Las grietas se ensanchaban. Víctor empezó a dormir en el sofá, alegando espacio para pensar. Yo pasaba horas en el estudio, dibujando planos de casas imposibles, torres que se elevaban sin cimientos, ventanas que miraban al vacío. El anillo seguía en la mesita de noche. Un recordatorio de la propuesta que ahora parecía una broma cruel. Mi padre me había robado no solo el dinero, sino la ilusión de un futuro sin cadenas. Cada mañana, al despertar con el sol filtrándose por las persianas de gracia, sentía el peso asentarse más profundo. Víctor preparaba café en silencio. Su espalda ancha una barrera que yo no me atrevía a escalar. ¿Hablamos?, preguntaba yo. Y él respondía con un luego. Mientras revisaba emails de galerías que lo tentaban con exposiciones en Valencia o Bilbao. Sabía que pensaba en huir. En un piso solo donde su cámara no capturara sombras de rechazo ajeno. Y yo. Cobarde. Lo dejaba ir en fragmentos, una cena cancelada. Un fin de semana en que trabajaba hasta tarde. En Girona. Las visitas a mi madre se volvieron rituales de contención. Ella cocinaba fideuà con sepia. Plato que mi padre adoraba. Y mientras comíamos en la mesa de la cocina con vistas al Ebro, soltaba frases como dagas envueltas en algodón. Héctor. ¿Víctor está bien? No lo veo mucho. Yo mentía, ocupado con fotos. Pero sus ojos, idénticos a los míos, perforaban la fachada. Una tarde, mientras lavábamos platos, me abrazó de repente. No lo pierdas por esto. Tu padre. Él te quería a su manera. A su manera. Palabras que me envenenaban. Recordándome la foto.
El amante enterrado. El testamento como lápida sobre mi propia libertad. La adicción se acumulaba en capas, un email de mi tío mayor. Piensa en tu madre. No en caprichos. Adjuntando un PDF de propiedades en venta en Lleida. Como si mi vida fuera un negocio fallido. Víctor lo leyó por encima de mi hombro y salió a la balconada. Fumando con furia contenida. Diles que se jodan. Dijo al volver. Pero su voz temblaba. Esa noche. Intenté reconectar, manos en su cintura. Besos que buscaban fuego. Pero él se apartó suavemente, no es sexo lo que falta. Héctor. Es verdad. Verdad. La palabra me perseguía como un eco en las callejuelas empedradas del casco antiguo. Trabajaba más. Diseñando un pabellón para la Feria de San Narcís en Girona. Estructuras de acero que debían sostener multitudes. Pero en mi mente. Solo veía colapsos. Un compañero en el estudio. Gay como yo pero casado con orgullo en una ceremonia en Sitges. Me dio una palmada. Habla. Coño. El duelo no es solo por tu viejo. Pero hablar significaba admitir que el Big ACH no era solo la muerte. Sino la vida que mi padre me había legado, un armazón de mentiras que ahora me aprisionaba a mí y a Víctor. Las noches se alargaban en insomnio compartido. Víctor editaba imágenes en su laptop. Clics rítmicos que marcaban el tiempo perdido. Mientras yo leía artículos sobre herencias disputadas. Buscando un resquicio legal para impugnar el testamento. Pero cada línea me recordaba, era más que dinero, era la condena de un hombre que se odió a sí mismo lo suficiente para odiarme a través de las generaciones. Entonces, el turning point irrumpió como una crecida del onyar después de tormenta, inevitable. Destructiva. Liberadora. Entonces llegó el turning point. Esa grieta que lo rompe todo. Era un jueves de lluvia torrencial. El tipo de tormenta que inunda las calles empedradas de Girona y hace que el río Onyar parezca un torrente furioso. Mi madre me llamó histérica. Ven. Héctor. He encontrado algo en el ático. Sobre tu padre. Corrí bajo el diluvio. El agua calando mi camisa hasta los huesos. El corazón latiendo con un presentimiento que era mitad esperanza. Mitad terror. El ático olía a moho y a recuerdos olvidados, cajas de cartón apiladas como tumbas improvisadas. Fotos descoloridas de mi infancia, yo con patinete en la Plaza de la Independencia. Mi padre empujándome con una sonrisa que ahora sabía falsa. Mi madre. Pálida como la cera de una vela. Sostenía un fajo de cartas atadas con cinta roja. Amarillentas por el tiempo. Las encontré detrás de una viga. Son suyas. Las letras eran de un tal J. Fechadas en los 70 y 80, Ramón. Mi amor. La playa de Tosa me sabe a ti. ¿Cuándo dejarás de escondernos? Tu N. Me escribe. Pero yo sé la verdad. Cartas de un amante. De un hombre que rogaba por más que visitas robadas en moteles de la costa. Mi padre respondiendo en fragmentos, no puedo. Joder. La familia. El negocio. Es mejor así. Y al final. Una nota sin fecha, se fue anoche. Accidente en la obra. Lo enterré con nuestro secreto. Nunca más. Mi madre sollozó. Abrazándome, no lo sabía. Hijo. Dios mío. No lo sabía. Pero yo sí lo sabía ahora. Y el peso me aplastó. Busqué refugio en el baño.
vomitando bilis y lágrimas. El espejo empañado reflejando un rostro demacrado que no reconocía. Llamé a Víctor. Voz rota, ven. Todo es una mierda. Él llegó empapado. Nos abrazamos en el suelo del ático. Pero incluso entonces, el silencio entre nosotros era un abismo. Esa noche, en la cama de mi infancia, le conté todo, la foto, las cartas, el testamento como puñal. Él escuchó. Su mano en mi pelo. ¿Pero al alba? Murmuró, Héctor. Esto te está matando. Y a nosotros. El dolor se volvió fractura. Días de insomnio. Donde revivía la playa imaginaria, mi padre joven. Besando a Jota bajo las estrellas de la Costa Brava. Luego encadenándose a una vida de mentiras. Yo hacía lo mismo. ¿No? Fingiendo normalidad para mi madre. Evitando las llamadas de mis tíos que ofrecían condolencias teñidas de juicio. Víctor se distanciaba. Sus subs lo llevaban a Madrid por proyectos. Pero volvía con maletas más ligeras. Ojos evasivos. La parálisis me invadió. Caminaba por el parque de la Devesa. Los plátanos goteando savia como lágrimas. Preguntándome si valía la pena pelear por un amor que mi padre había condenado 2 veces, la suya y la mía. ¿El anillo? Ahora en una cadena alrededor de mi cuello. Pesaba como plomo. Una mañana. En el metro de Barcelona camino al estudio. Un anuncio de bodas LGTB en un salón de Girona me golpeó como un latigazo, parejas sonrientes. Anillos entrelazados. Lemas de amor sin barreras. Bajé en diagonal con náuseas. El vagón vacío amplificando mi respiración agitada. Llamé a un amigo abogado. Voz entrecortada, el testamento. ¿Puedo pelearlo? Sí. Por discriminación. Pero duele más emocionalmente. Respondió. Colgué. Sintiendo el primer atisbo de rabia pura. No contra mi padre, sino contra el silencio que nos había robado a todos. Víctor notó el cambio esa noche. Al volver de un café con clientes. ¿Estás? Diferente. Dijo. Mientras cenábamos Pama tomaquet improvisado. Le mostré el anuncio en mi teléfono. Y por un instante. Sus ojos brillaron con la promesa perdida. Pero luego. El muro no es solo boda. Héctor. Es vivir sin vergüenza. Vergüenza. La palabra me atravesó. Evocando a Ramón en su lecho de muerte. Ojos suplicantes. Esa noche. Solo en la ducha. El agua caliente lavando sudor y dudas. Decidí, no más contención. Mañana. Acción. Pero la fractura se profundizó antes. Mi madre visitó Barcelona. Trayendo una caja de bizcochos de la panadería del Mercadal. Excusa para ver cómo estáis. Cenamos en un restaurante de la Barceloneta. El mar Mediterráneo lamiendo la orilla como un amante paciente. Ella habló de vender la casa. De mudarse a un piso pequeño. Pero sus ojos se desviaban a Víctor con una piedad que me enfurecía. Héctor. ¿Has pensado en terapia? Para el duelo. Él sonrió cortés. Pero bajo la mesa. Su pie rozó el mío en solidaridad muda. Al despedirnos. Ella me abrazó, no lo dejes entrar en tu corazón. Hijo. El pasado duele. Entrar.
Como si Víctor fuera un virus. De vuelta en casa. El agotamiento nos venció. Víctor se durmió en el sofá. Cámara en mano. Y yo lo cubrí con una manta. Besando su frente. Lágrimas cayeron silenciosas, cuanto más podíamos soportar antes de rompernos. La parálisis duró hasta que el cuerpo gritó. Una noche. Después de una discusión tonta, él olvidó recoger la ropa de la tintorería. Yo llegué tarde de una reunión. Exploté. No con gritos. Sino con verdad cruda, me estoy ahogando. Víctor. Tu presencia es lo único que me salva. Pero el fantasma de mi padre nos ahoga a los dos. Él se sentó en el borde de la cama. Cabeza baja. Y por primera vez. Vi su propia fractura, yo también. Cada vez que tu madre llama y tú corres. Siento que soy el segundo plato en tu vida. Segundo plato. Palabras que me cortaron. Revelando el daño colateral de mi lealtad dividida. Al día siguiente. Impulsado por esa confesión. Contacté al notario de nuevo. Quiero impugnar. Dije. Firme. Él suspiró, será largo. Emocional. ¿Estás listo? No lo estaba. Pero colgué con un nudo desatado en el pecho. Llamé a mi madre, mamá. Las cartas. No puedo ignorarlas. Era como yo. Y me castigó por ello. Silencio al otro lado. Roto por un sollozo, lo sé ahora. Pero ¿y si te pierdo a ti también? No respondí, el dolor era mutuo. Un puente quemado a medias. Víctor y yo intentamos reconstruir, caminatas por el Park Güell. Donde las mosaicos de Gaudí nos recordaban que la belleza nace de lo torcido, cenas en tascas de Poblenou. Donde el vino rosado aflojaba lenguas y cuerpos. Pero el secreto de mi padre acechaba. Un tercero en la cama. Soñaba con J, un hombre alto. Moreno. Cayendo de un andamio en la obra. Cuerpo roto mientras Ramón observaba. Impotente. Despertaba gritando. Víctor consolándome, era su elección. No la tuya. La decisión de actuar llegó en un atardecer de noviembre. Con el sol tiñendo las torres de la Sagrada Familia de rojo sangre. Estábamos en el balcón. Fumando un cigarro compartido, vicio que Víctor odiaba pero toleraba por mí. Cuando dije, impugnemos todo. No por plata. Sino por él. Por J. Por nosotros. Víctor me miró. Ojos húmedos, entonces. Boda. Pública. En Girona. Asentí. Y en ese pacto. La parálisis se quebró. Dejando espacio para el caos del clímax. El clímax no fue un grito en la plaza mayor ni un puñetazo en la mesa familiar, fue un susurro en la quietud de una cocina a medianoche. Con el aroma de café solo quemándose en la cafetera. Habían pasado 2 semanas desde las cartas. 2 semanas en que Víctor y yo vivíamos como roommates educados, buenos días fríos. Noches en camas separadas. El roce accidental de dedos al pasar el pan que enviaba chispas de añoranza y rabia. Él había vuelto de Madrid con una mochila llena de negativos sin revelar. Y yo con un nuevo encargo, rediseñar la fachada de una iglesia gótica en el barrio judío. Ironía cruel que me hacía reír con amargura. Esa noche. Mientras la lluvia azotaba las tejas de nuestro ático en Gracia. Víctor entró en la cocina descalzo. Su silueta recortada contra la luz amarilla de la bombilla. Llevaba una camiseta vieja de Radiohead que olía a su colonia cítrica.
¿Y en la mano? La foto Polaroid de mi padre que yo había traído de Girona como talismán maldito. ¿Por qué la guardas? Preguntó. Voz baja pero afilada como un bisturí. Se la tendí. El papel crujiendo en el silencio. ¿Por qué es él? El hombre que fui. Antes de saber. Nos sentamos a la mesa de formica rayada. Tazas humeantes entre nosotros. Y por primera vez desde el funeral. Las palabras fluyeron sin diques. Le conté todo. Sin filtros, como el testamento me había hecho sentir sucio. Como si mi amor por él fuera una plaga heredada, como las cartas de J me devoraban. Imaginando a mi padre en moteles cutres. Besos robados entre turnos de obra. Un vida truncada por el miedo que ahora me paralizaba a mí. Me aterra ser como él. Víctor. Enterrar lo nuestro por la familia. Pero si te pierdo. ¿Qué queda? Él escuchó. Ojos fijos en la foto. Dedos trazando el contorno borroso de Ramón y su amante. Luego. Con una calma que me heló. Dijo, yo no soy J. No me entierren vivo. ¿Y se levantó? No con furia. Sino con una resolución que partió el aire. Héctor. Elige. O peleamos por nosotros boda. Anillo. Todo público. Joder o me voy. No soy tu secreto. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo del grifo. Me levanté. El corazón un tambor desbocado. Y por primera vez. Dije lo que nunca había articulado, no. No te irás. Mañana llamo al notario. Renuncio a todo, casa. Dinero. Lo que sea. Pero no a ti. Vamos a casarnos en Girona. En su puta tumba si hace falta. Para que vea que su sombra no nos toca. No fue un estallido, fue una rendición. Lo abracé. Cuerpos temblando. Y en ese beso. Salado de lágrimas y café amargo. Sentí el clímax no como victoria. Sino como liberación, rechacé la herencia de mentiras. La ibris de mi padre. Por el hombre que me hacía entero. Al amanecer. Con el primer rayo filtrándose por las rendijas. Llamamos al notario juntos. Voces unidas en un adelante, que sellaba nuestro pacto. Víctor se quedó. Pero el precio se cobró en las semanas siguientes. Un goteo lento de realidades que curaban y herían a partes iguales. Llamé al notario al amanecer. Voz ronca, impugnaré el testamento. No por el dinero. Sino por justicia. Él balbuceó sobre plazos y abogados. Pero colgué sintiéndome liviano. Como si hubiera tirado una mochila de ladrillos al río. Mi madre se enteró por un tío chismoso y vino a Barcelona en AVE. Rostro surcado de arrugas nuevas. Bolsos bajo los ojos como moretones. Nos encontramos en una terraza del Born. Con vistas a la Catedral de Santa María. Donde el sol de octubre pintaba las hojas de oro. Héctor. ¿Por qué? Tu padre. Él sufría. Le mostré las cartas. La foto. Y por primera vez. No defendí, solo pregunté, ¿y yo? ¿Debo sufrir por su miedo? Ella lloró. No por negación. Sino por un duelo doble, el de su marido. Y el de la vida que le robaron juntos. Perdóname. Murmuró. ¿Y en ese perdón?
Vi grietas en su armadura de viuda perfecta. Vendió la casa de Girona para pagar deudas. Nos dio una parte simbólica para vuestra unión. Pero el verdadero regalo fue su silencio culpable. Un paso hacia la aceptación que tardaría años en florecer. Mis tíos cortaron lazos, llamadas no contestadas. Invitaciones a bodas familiares que nunca llegaron. Uno me escribió un email gélido: has elegido tu camino. No nos arrastres. Duele. Sí. Como salen heridas frescas. Pero en la quietud de nuestras noches. Con Víctor editando fotos en su Mac mientras yo esbozaba planos. Ese dolor se diluía en irrelevancia. Planeamos la boda en Girona. No en la tumba, sino en el Jardín de los Naranjos del Ayuntamiento. Un sitio civil y soleado donde el aroma a cítricos borraba el hedor del pasado. Invitamos a pocos, amigos de Barcelona. Una prima liberal de Lleida que trajo cava ecológico. Y mi madre, que llegó con un ramo de jazmines y una sonrisa tentativa. Víctor, radiante en traje azul claro, me miró al decir sí ante el funcionario. Y en ese instante, el fantasma de mi padre se desvaneció, no perdonado, pero irrelevante. La curación no es lineal. Hay noches en que sueño con la playa de Tosa, con Ramón y Jota riendo libres. Y despierto sudando, preguntándome si el perdón es posible. Víctor me abraza entonces. Su aliento cálido en mi cuello: estamos aquí. Eso basta. Renuncié al dinero. Pero gané espacio, mi trabajo florece. Diseños que incorporan curvas orgánicas. Como cuerpos entrelazados, él publica un libro de fotos sobre amores ocultos en arquitectura catalana. Con una dedicatoria que me hace llorar: a Héctor, constructor de verdades. El precio lo pagan todos. Mi madre envejece sola en un piso modesto de Salt, visitándonos con cuentos de los viejos tiempos que ahora incluyen silencios sobre Ramón. Mis tíos, Rumio, se pudren en su hipocresía. Ecos de un mundo que se resquebraja. Y mi padre. Su secreto duerme en una caja bajo mi cama. Un recordatorio de que la vergüenza mata lento. Pero el amor, cuando se libera, reconstruye. Meses después, en una visita a Girona, caminamos por el cementerio de Montjuïc. El sol de primavera calentando las lápidas. Víctor colocó una piedra sobre la tumba de mi padre, gesto judío que leí en un libro. Símbolo de memoria sin rencor. Descansa, murmuró. Y yo añadí en silencio: valió la pena esconderte. No hay respuesta. Solo el viento en los cipreses, llevando la pregunta río abajo. ¿Y tú, lector? Si el amor te pide elegir, ¿enterras el secreto o lo dejas respirar? En mi caso, elegí respirar. Y en cada aliento, Víctor está.